ama ashe ina ke yeye di mo de yaworan ni de de nu yi ma din wala bu se jinle. This is how they get water by digging hole. This is how they dig water here. This is the source of their water. This is how they do. This is how they get water here. This is how they get water here. Ke yeye di mo de yaworan ni de de nu yi ma din wala bu se jinle. This is how they get water by digging hole. Bu se jinle ji ga ye sasa nga ti be na ga ti na nga avun ya kwachi ya woro ga be ye ti be ite. After digging, when it accumulates, they will now start fetching. As you can see, she is about to fetch the available one. An individual has to do her own before getting water. See how dirty the water is. During drying season, it takes more than 5 hours to get something like this. Now that they've packed this one, you still have to wait till another one is accumulated again before fetching. Even to wash clothes is rare here. Drinkable water is also rare as well. This is how they do it too. Kuta ku be ji mai idan ko ke ta ku ta ku ce ya na ji ta ku ji kwani ga ya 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 ta ku ji kwani